Талыы-талба Тааттабыт улууһа төрүттэммитэ 110 сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн биһиги үөрэх эйгэтин үлэһиттэрэ бары итиитик-истиҥник нэһилиэк, улуус олохтоохторун, республика олохтоохторун эҕэрдэлиирбитин көҥүллээн. Биһиги улууспутугар үөрэхтээһин 1912 сыллаахха ахсынньы аҕыс күнүттэн саҕаланар эбит. Бастылартан биирдэстэринэн үлэлээбит бу Слепцова Мария Николаевна, онтон Нестроев Дмитрий Николаевиһы ааттыахпытын сөп. Уонна оттон сэрии кэмигэр дылы эмиэ кылгас кэмнэргэ хас даҕаны киһи үлэлээн ааспыт. Уонна оттон Тааттабыт киэн туттар дьонноро бу Хоноойукова Анна Васильевна сэрии ыар сылларыгар үлэлээн ааспыт эбит. Федоров Василий Данилович, Баланов Алексей Дмитриевич. Уонна оттон Бу биһиги бырааттыы Мординовтартан биирдэстэрэ Мординов Трофим Егорович эмиэ 1954 сыллаахтан 1956 сыллаахха үөрэх салаатын салайбыт. Онтон бу сэбиэскэй кэмнэргэ сүрдээх эмиэ элбэх уларыйыы кэмигэр Элбэх үлэһит эмиэ салайааччы үлэлээн ааспыт. Олортон киэн тутта ааттыыбыт биһиги оттон эмиэ бу Өксөкүлээх Өлөксөй сыдьаанын Атос Рясович Кулаковскайы. Кини бу 1989 сыллаахтан 1999 сыллаахха дылы үрдээх үчүгэйдик кэскиллээхтик үлэлээбитэ. Ол кэнниттэн эстафетаны Нестроев Иван Гаврильевич ылбыта. Онтон дьэ бу инновация сайдыыта кэлбитигэр республикаҕа биллэр биһиги инноватор педагогпут Решетников Геннадий Петрович уонна оттон бу биһиги билин үлэлии олорор уораҕайбытын тутуспут Дегюкин Юрий Семенович үлэлээбиттэрэ. Онтон дьэ кинилэр кэннилэриттэн республикаҕа математика учууталынан биллибит үтүөлээх учуутал, учууталлар учууталлара Уонна оттон Ленскэй форумҥа генеральнай директорынан үлэлии олорбут биһиги убаастыыр киһибит Раиса Николаевна Миронова салалтатынан өр сылга эмиэ үлэлээн кэллибит. Ол курдук кини салалтатынан биһиги улууспутугар Таатта иитэр-үөрэтэр эйгэтэ диэн культурно-образовательнай кластер республикаҕа бастакынан тэриллэн үөрэҕирии эйгэтигэр бу оҕо эргиччи сайдарыгар туох баар условияны тэрийэн үлэтин-хамнаһын билигин даҕаны ол 12 проект чэрчитинэн үлэлии-хамсыы олорор. Онтон бу үөрэх дьылыттан биһиги үөрэх салаатын салайан үлэлии кэллэ Кривошапкин Владимир Владимирович уонна кини солбуйааччылара Дягилев Иннокентий Иннокентьевич уонна Охлопкова Зинаида Петровна буолан үлэлии-хамсыы олороллор. Улууспутугар барыта 16 оскуола баар, олор истэриттэн 16 оскуола саад, уонна 6 агро хайысхалаах оскуола эмиэ республикаҕа биллэр-көстөр үлэлээхтэр, ситиһиилээхтэр. Ону таһынан бу тоҕус уһуйаан үлэлиир. Онтон бэйэбит тэрилтэбит барыта отучча үлэһиттээх уонна бу билиҥҥи кэмҥэ сөпкө сөптөөх условияны тэрийэн улууспутугар үлэни-хамнаһы ыыта олорор. Аныгы кэм ирдэбилинэн биһиги оттон бу Ытык Күөл IT-центра эмиэ үлэлиир уонна оскуолаларбытыгар бу национальный проект чэрчитинэн, үөрэхтээһин чэрчитинэн цифровой образовательнай средалар, точка росталар киирэн үлэлии олороллор. Уонна оттон бу сайыҥҥы оҕо сынньалаҥын тэрийэрбитигэр биһиэхэ оттон саамай тумус туттар киһибит Мандар Уус кыһата республикаҕа эмиэ биллэр-көстөр оруолу ылар. Ону таһынан былырыын бу Кыыс Амма үрдүгэр Умньулалаахха Атос Рясович Кулаковскай аатынан оҕо сынньалаҥын тэрийэргэ сайыҥҥы стационарнай лааҕыр баазата арыллыбыта. Онон оттон бары хайысхаҕа барытыгар бу үөрэхтээһин эйгэтэ сүрдээх оттон инникини өтө көрөн үлэлии-хамсыы олорор. Барыта 4215 үөрэнээччи, иитиллээччи баар.